Nehemiah a lian 9. Israel-te mawhna Ezra pulakna. Tua kha mah a ni 24 ni-in an tang dingin Israel mite kikhawm uh a, puanhampi silhin a lutung uh ah lei kibuak uh hi. Tua hi a, gamdang mi khempeuh panin Israel mite tuam om uh a, amaute in dinsa in amau khialhnate le a pu a pate uh mawhnate a pulak uh hi. Tua ciangin amau omna mun ciat uh ah dingin Topa amau Pasian thukham laibu nai 3 sung sim uh a, a dang nai 3 sung amaute in mawhna pulakin Topa a Pasian uh zahtakna a bawl uh hi. Levi mite kah leitungah Jeshua, Bani, Kadmiel, Shebaniah, Bani, Sherebiah, Bani le Khenani ding uh a, Topa amaute Pasian tungah nakpitakin kiko uh hi. Tua ciangin Levi mi Jeshua, Kadmiel, Bani, Hashabneiah, Sherebiah, Hodiah, Shebaniah le Pethahiah-te in, ding un, Topa na Pasian uh phat unla, a tawntung pan a tawntung dongin a minthang na min in thupha ngah a, thupha khempeuh le phatna dang khempeuh sangin a sangzaw hi. Nang bek Topa na hi hi. Nangmah in a sang pen vantung le vana om khempeuh, leitung le a tunga om khempeuh le tuipi le a sunga om khempeuh na bawl hi. Nangmah in tuate khempeuh na omsak a, vantung mihonpi in nang hong bia uh hi. Nang pen Abraham teelin Khaldea gam Ur khuapi panin paikhiatpihin Abraham min a phuak Pasian Topa na hi hi. Nangma tungah amah a cihtakna na mu a, Kanaan mite gam, Hit mite gam, Amor mite gam, Periz mite gam le Girgash mite gam, amah le a suan le khakte tungah piak dingin ama tungah thuciamna khat na bawl hi. Nang thuman na hih manin na thuciamna na tungsak hi. Nangmah in Egypt gam sunga ka pute ka pate uh gimna mu-in San Tuipi ah hong kikona uh na za a, amaute in ka pu ka pate uh kihihsakna tawh a hihgawpna thei na hih manin Faro le a nasemte le a gam mi khempeuh langpangin lim le na lamdang na bawl hi. Tua hi a, tuni dongin a kip minphatna khat nangma adingin na ngah hi. Amaute mai-ah tuipi phelkham na hih manin tuipi laizang leikeu tungah amaute paisuak uh a, ahi zongin tuihual sunga suanglot bangin tuithukna sungah amau a delhte na lawn hi. Sunin meikhuam khat tawh amaute lam na lak a, amau lam paina khua a vaksak dingin zanin meikhuam khat tawh lam na lak hi. Sinai mual tungah kumsukin vantung panin amaute hopihin amaute tungah a man thukhenna, thukham taktak, a hoih ngeinate le thupiaknate na pia a, na nasempa Moses tungtawnin amaute tungah na Sabbath siangtho na theisak a, thupiaknate, ngeinate le thukhamte na pia hi. A gilkialna uh a vahsak dingin vantung panin an na pia a, a dangtakna uh a phasak dingin suangpi panin tui na phulsak a, amaute tungah piak dingin na kiciamsa gamah lutin a luah nadingun amaute na sawl hi. Ahi zongin kote pute pate kihisakin lungkha uh a, na thupiaknate mang lo uh hi. Amaute in thu mang nuam lo uh a, amaute lakah na bawl na lamdangte ngaihsun kha lo uh hi. Amaute lungkhauh ni lo uh a, a salsuahna uh Egypt ah a paipih kik dingin makai khat seh uh hi. Ahi zongin nang pen mawhna a maisak nuam, dikin hehpihna a nei, lungduai-in itna kip a nei Pasian na hi a, amaute na nusia tuan kei hi. Amaute in a kisung bawngno khat amau mah adingin bawlin, hih pen Egypt panin note a hong paikhiatpih na Pasian uh ahi hi, ci-in gendaimawhna lianpi a bawl uh ciangin zong nang in na hehpih mahmah manin amaute gamlakah na nusia kei hi. Sunin lam a lak meikhuam in amaute nusia lo a, zanin a pai nading uh lampi a vaksak dingin meikhuam in zong amaute nusia lo hi. Amaute hoihtakin thu na hilh a, na manna an zong amaute kiang panin na la kik kei a, a dangtakna uh a phasak dingin tui na pia hi. Kum 40 tawntung gamlakah amaute na vak a, amaute in bangmah tangsapna nei lo uh hi. A puante uh zong sia lo a, a khe uh zong bawk beek lo hi. Nangmah in amaute tungah kumpi gamte le mite na pia a, tuate pen galsung van ngah dingin na piak ahi hi. Tua ahi ciangin amaute in Heshbon kumpipa Sihon gam le Bashan kumpipa Og gam luah uh hi. Nangmah in amau suan le khakte vana aksi zahin simzawh loin na tamsak a, a pu a pate un a luah dingin na piak dingin na ciamsa gamah amaute na paipih hi. A suan a khakte uh tua gamah lutin a lak uh ciangin amau mai-ah tua gam a teng Kanaan mite na nuaisiah a, a ut bangbangun a bawl dingun a kumpite le a mite amau khut sungah na pia hi. Tua hi a, amaute in kulh nei khuapite le gam hoihte la uh a, na hoih tampi tawh a kidim innte, suang kikhuak tuibemte, lenggui lote, olive lote le nek theih singgah kung tampi a luah uh hi. Amaute in tuate ne-in gilvahin thau uh a, nangma hoihna hangin nuamsa mahmah uh hi. Ahi zongin amaute in demnopna lungsim nei-in nang hong lehdo uh hi. Amaute in na thukham nungngat uh a, nangma lamah hong ciah kik nadingun amaute a hilh na kamsangte that uh a, amaute in gendaimawhna lianpi bawl uh hi. Hih thu hangin a galte uh khut sungah amaute na ap a, a galte un amaute hih gawpgawp uh hi. Ahi zongin amau a kihih gawpgawp hun ciangin nang tungah hong ko uh a, nangmah in vantung panin na za a, na hehpihna lianpi tawh amau galte kiang panin amaute a honkhia ding honkhiate na puak hi. Ahi zongin a tawldam khit uh ciangin nangma muhna ah a sia gamta zel uh a, nangmah in amau galte khut sungah amaute na nusia a, a galte un amaute a ukgawp uh hi. Ahi zongin amaute in nang tungah huhna hong nget uh ciangin vantung panin amau ngetna za-in na hehpihna tawh amaute tamveipi na honkhia hi. Tua hi a, na thukham lamah amaute hong kihei kik nading limtakin na hilh a, ahi zongin amaute kihisakin na thupiaknate don lo uh hi. A zuite tungah nuntakna a pia thei ahi na ngeina kip tungah amaute khial uh hi. Lungkhauhin phengphi in amaute kiheikhia uh a, thu mang nuam lo uh hi. Kum tampi sung lungduaina tawh amaute na thuak a, na kamsangte tungtawnin amaute na hilh hi. Ahi zongin amaute in ngai nuam lo uh hi. Tua ahi ciangin gamdang mite khut sungah amaute na pia hi. Ahi ta zongin na hehpihna lian hangin amaute beisak loin zong na nusia kei hi. Bang hang hiam cihleh dikna le hehpihna a nei na hi hi. Tua ahi ciangin tu-in a lian, a vanglian, a kihtakhuai, thuciamna kiptakin a len kote Pasian aw, Assyria kumpite hun a kipan tuni dongin ka kumpite uh, ka uliante uh, ka siampite uh, ka sanggamte uh, ka pu ka pate uh le ko mi khempeuh tungah hong tung gimnate hong neu ngaihsutsak kei in. Kote tungah hong tungsa thu khempeuh ah nang a thutang na hi a, nang citakin a om na hi a, kote a khial gamtat kha ka hi uh hi. Ka kumpite uh, ka uliante uh, ka siampite uh le ka pu ka pate un nangma thukham zui lo uh a, amaute tungah na piak ahi na thupiaknate le na hilhkholhnate zong don lo uh hi. Amaute tungah na piak gamzai leihoih ah omin, amaute tungah na piak hauhna lianpi tawh nuamsa in, amau kumpite khutnuai-ah a om laitak nangawn un amaute in nangma na hong sem lo uh a, a gamtat hoih lote uh nusia lo uh hi. Tu-in kote sal ka hi uh hi. Ka pu ka pate un a leitang pana piangte ne-in a na hoih khempeuhte nuamtakin a ngah nadingun na piak gam hih lai munah kote sal ka hi ta uh hi. Tu-in leitang tunga piang khempeuh pen kote mawhna hangin kote tungah nong koih kumpite tungah tung ta hi. Tua kumpite in kote tungah thu hong nei-in ka ganhingte uh a ut ut un hong hihsak uh a, kote lungkham mahmahin ka om uh hi. hi, ci un, a ci uh hi. Thukham zui dingin mite kiciam. Hih thute khempeuh hangin a kip thuciamna khat bawlin lai-in ka gelh uh a, ka uliante uh, ka Levi mite uh le ka siampite un zong tua lai tungah a min uh a gelh uh hi.